igama lami ngu-Athabile Isibongo kaSosibo. Ngiphume esigodini saseTafeni ngaphasi kwenduna uMthembu. Endaweni esikuyona namhlanje sisendaweni yaseMathendeni ngaphasi kwenduna uSokhela. Lapho sizofundisa khona ngamasiko ethu. Lapho sizofundiswa khona ngokuthi intombi inikwa kanjani. Mina engathi ngikufundile ngosuku layizolo lapho uqale khona ukunikwa intombi. Ngifundile ukuthi ingane mase isuke emnganeni ifika estagini sobuntombi ila isuke khona isivumelekile ukuthi ingabhinca ingahamba amakhempi ingahamba imisindo. Lapho sivumelekile khona ukuthi ayisizukwazi ukuthi kube khona indlela ezongayithathi ngenxa yokuthi ithi sayingane. Ngaphinde ngafunda ukuthi ngoba sesiqalile lesi sikhathi esesikuyona ngoba sesikwesinye istage lapho khona esekuzomela ukuthi sizinakekele khona imizimba yethu nanokuthi uma umfana mekushela awusuzothi ngoba ngimthandile sewuzoqalwe utshena amaqhikiza uthume amaqhikiza ukuthi makube iwona ayoqomela umfana. Ngiyabonga.